Harumwa zitsanantsa ikao za ulemengu, walio wanazioni, walio mazuki watru, walio wazee, hao wontsi pia, nasi pvamoja nao, sha ngamrambuao ya ukana wadjuhandza wake pvanu, sha ndeze shitihala, ne zehazi, ne maesha, apvenge ze roho zahao ngizo pvanu, risharikiana pvadzima, ngarilesao ze ndrongoo zinu. Mwanashe wangu Muslim, tafadhali hunu. Afa, angalie moto mbenge hata vyote kilemo. Mwanama Muslim, porte-parole wahe association Mouvement d'Entraide pour la Réussite. Tsidjo utadjia kwezi mtsingimu. Mwanashe wangu Nadjibu, SG adjoint wahe association. Tafadhali hunu, amkaribu hunu bale tengisa litsanganye. Mwanama Swadru, tafadhali mtukufu. Mwanashe wangu Jauhari, yeli pvanu wekao ngodjihundro, ridjo utadjia hunu warakifu. Jauhari, yeli pvanu wekao ngodjihundro, ridjo utadjia hunu. To. Watukufu, tsi hale yapvo ngarwenda na undja ndziani. Ili ribuwe mahafala, uka ngarambao uka unu usiku wekao omdziro, usiku wekao wa ndrongoo zindji. Na wendji wahanyu pvanu makazi ngayo Moroni. Apvenge karina uletsa haku sha ngamdjo karibisa e mwanashe wangu Muslim, wekao uwo nde porte-parole wahe association Mouvement d'Entraide pour la Réussite, yadje yarenge eze micro. Kwezi, Monsieur le Proviseur, kwezi watukufu, makadre mwalawa harumwa mdji wa Dembeni, waheshimiwa manotable mwalawa harumwa mdji wa Dembeni, nana ye madhwamana mbali na mbali, waho wanazioni wahe lycée, nana ze école privée zalawa harumwa mdji mtukufu wa Dembeni, ntsosa na salamu, nado mwambiani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hama de namna mdjuwao, usiku wa leo, maparo muhudhuriye pvanu, ili ridje rirenge shwabaha sha uka ritsamiye ye bibliothèque yahe lycée ya Dembeni, ikao iinitielwa ni wanazidjana wadjulwao ha dzina lambwao Mouvement MERE, Mouvement d'Entraide pour la Réussite, yalawa harumwa mdji mtukufu wa Dembeni. Sha kabla raharidja nise mahafali, holiho si wa Komori, rilawa harumwa ntsi ya kiislamu, karina udja upvangayo raharidja tukuza au rasherehi ye dini yahatru, nado usoma makalima mema yahe Kur'ani ya Mwenyezi Mungu. Haiso, ngamdjo para ye mwanashe wangu, Jauhar, yadje yatekeleze makalima ya Kur'ani, ngeridje ripve ngayo ranise ye mahafali. Mwanama Jauhar, karibu kwezi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله فالق الحب والنوى. إن الله والنوى، يخرج الحي من الميت، يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي. ذلكم الله فأنى تؤفكون. فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا. ذلك تقدير العزيز العليم. إن الله فالق الحب والنوى. إن الله فالق الحب والنوى، يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي. ذلكم الله فأنى تؤفكون. فالق الإصباح، فالق الإصباح، فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا. صدق الله العظيم. Marahaba mendji mwanashe wangu. Hayizo kwezi, ngaridjo enda na wamdisa omdru wa mwando wa mme, ikao ngaridjo enda na upara fundi watru, Monsieur le proviseur Abdoulaye Soudjaï, ili yadje yatekeleze muhono wa bienvenue wa hayina mdru ikao hadjusa ze ngayo nkuu zahahe, ili yadje yashuhulihe na mshuhuli muhuu hama ndo ho usiku wa leo. Hayizo kwezi, apvo ngamdjo para Monsieur le proviseur yadje yatekeleze eze fikira zahahe kwezi. Assalamu alaikum. Ndani ya ndani ndo tsoshukuriya Mwenyezi Mungu, yarihanamua hata usiku wa leo inu. Dje ranyise furaha hama nde inu, au lebwe la ngao la ho wongo wahe wanazioni, wahe bavu yahatru, hau wahe ntsi kamili yaka lycée nge baharao wanazioni wahe ntsi kamili. Ngamshukuru Mwenyezi Mungu, hunana mwa hata leo, ne namna mwadjishilia lycée inu, hususwatan ne bibliothèque, mwarantsize ze ndrongo zahanyu leo dimanche, usiku wa vumzi, usiku mfupvi, mdje mshuhudie e namna e lycée nao, urudi tsena, mregeze izo ya ladhimu mrendjeze, ili ifane ne ze lycée zo pvondze, hauka hunu ndani rihisa riwashindi. Namshukuru Mwenyezi Mungu tsena, haukaya omdji wahanyu leo tsi ndo handani, mdja mribulia inu resto, ikao waka madhwamana pvanu na madhwamana waka pvondze, madhwamana waka pvondze, ikao ngapvo Ansaf, ngapvo Madame Madou, ikao wende waono eshama shi le Lion, yambwao association RAD, na ufanya mahadisi ni association ilo hunu lycée, yambwao Mouvement Mère, wafanya mahadisi hata wadja waripangia inu rambao bibliothèque. Ikao ngaridjo uruha pvanu rende rayione. Ngamwendjezo mbapvi, hodjumwa izo namba ndje nishukuriye omdji wanyu pvanu, nionese ke ompango wahe lycée inu, inu ipangwa ne manotable wa Dembeni, ne mazama ya Dembeni, hususwatan hama le shama la Sita, wao ndo watrende, ne le shama la Nuru, ne le shama la Zumdat. Ngamshukuriyo tsena, ha ukaya ngapvo wandru ikao wahana hamu, wasaidia haku lycée inu. Mfano, ndo hama Docteur Diouf, na zi ndo mwando hata mpaka na leo, nyumeni pvanu, harereya miliango mili ikao tsiyo isa iheziwa. Ngapvo o directeur Dada, ikao dhwamana wahe likoli ya Franco-Arabe, harisaidia tsena harumwa ye la cour. Ngapvo inspecteur Mahazi, ikao tsena harisaidia namna zindji za ushinda ntsodo détailler. Ngapvo idhwamana jimla ikao ngamumiko mention excellent, ingénieur Kitor, président wahe ressources humaines, président wahe madhwamana wa Telma. Ikao si ufanya hazi pvwadzima 24 sur 24. Ngamshukuriyo tsena zi entreprise zahatru ikao ngazidjalala zontsi, ikao ngapvo entreprise yatrendwa ni chef wa mdji, Saidia, tsa ushinda ni détailler, ngapvo entreprise ya Ashkal, ngapvo entreprise ya Ahmed Said, ngapvo entreprise ya Abdou Shakour, ngapvo entreprise ya Mkubwa ne zadunga. Ngampveshero marahaba tsena mana rikana ma Américains hunu, ikao waroha hasibabu ndo wade ulio wahe corona, sha hasaidia, uyo hambwa Christina, ikao harisaidia matableau 12, mana kawona hama matableau ya duhaya, harisaidia tsena bibliothèque numérique. Ikao ye bibliothèque numérique iyo ngamdjo iona wakati nduka darabuwe inu, ikao ye dhwamana wahao FC, iyo ibalia ze ndrongoo pia harumwa ye dunia kamili. She mandzishi yalio yapvo yandzihwa Shingereza. Kamwe mwandzo shiyo, hau mwandzo examen ilo Marekani, ilo Farantsa, ilo Angleterre, utsorenge portable yahe, habuwa bibliothèque numérique, udjo hundra hayina isho yadjokandza yahundre. Tsi bahi iyo tsena, yo henda hele djuwa. Apvo matalazuzi, FC, udjo rifanyia o wakati tukabuwa ye bibliothèque. Ngarimshukuriyao wontsi, sisi tsena. Ikao tsena, harumwa ye bibliothèque inu hatsanga ziyo za Shingereza zindji. Rudi tsena rimpveshe mafoto, hamba ngapvadjo hudja ziyo tsena za Shingereza, ili dje risaidie ye bibliothèque. Ye bibliothèque inu ipangiha, ye aswili inu rika urithi ne bibliothèque ya Kabaru, bibliothèque ya Hanawali, ikao itrendelwa ne fundi watru, yo inspecteur Mahazi. Iyo ndo mbapvi hanu kaurenge ankili, rirenge ne fikira. Wangu haziyo tsena zangu harumwa diaspora, ikao izo zindji halisi, iyo ndo mbapvi hanu tsena raka upanga ye bibliothèque. E daula, mimi naka renge ziyo izo, watsanga tsena harumwa eziyo zilo pvala, ikao inspecteur Mahazi, waonde kina wakao zikomande. Ikao ngamshukuru Mwenyezi Mungu hoka rihundru ziyo zindji, effectif ikao ngasinayo. Ha utimisi. Mdzadze hatru Madjoni ikao wo mdzadze ikao yo ushuhuliha ne développement le bavu linu. He zadjiri hunu lycée, hususwatan izo yaona ze mention ya Ibrahim Hassan, no wananya ne TD, watowa 100%, hasaidia 500 euros, inu ramba coopérative, ikao ngwaonesa ze cours ngwadjalala, ngwaharumwa ze cours 24 sur 24. Ikao Madjoni woyi hadjuhandza yake pvanu, sha ngamdjuwao mabwade yaliyo, sha hanike risala ka ilazimu yake pvanu, haka mimi ndjaka udjuwa ka unu tsi tarehi, ke tarehi inu nde likoli yasomia, wakati yo ika l'école primaire, apvaha ngiyo lycée de Mbadjini Ouest. Iyo ndjaka udjuwa sha, ende yaka urinika e tarehi. Ngamshukuriyo tsena proviseur Mohamed Abdourahim, hauka proviseur Mohamed Abdourahim, hantsi tarehi ikao upande wa mwana hauka ende yafanya e terrain ya basket iyo, tsi bahi yeye yabuwa e bibliothèque, ikao e bibliothèque iyo ritsena haendjeza, sha pvona haja rihundru msaada wahe Banque Mondiale, rihundru salle d'informatique, ribadilisha, wana karidja latse ziwe rizieha, sha ribadilisha e bibliothèque ne salle d'informatique. E salle d'informatique isa ika ntsi ndro, waka Banque Mondiale wadja wa visite, wamba ukana si wanadamu wasaidie, wakadjo dua risaidie, hauka wari visite nkado ndraru, wadja wahundru kapvatsi ordinateur ya kuza, kapvatsi ordinateur ya mwiha, zontsi ngazilao. Ngamdjuwao uka e mouvement mère, wo ndo walo dhwamana wahe informatique, ikao ngamdjuwao uka wanazidjana walo 6e na 5e, ngwatezao ordinateur hama Neymar eka ngutezo mpira wakati lelo apvaha. Na ngamshukuriyo tsena, he jimla hauka e lycée ipvaharwa ne mabeya pia, ulo wazee, wadzadze, mashababi, ne direction yahangu wao, kwatsusa hazi nayi, e mafundi wanika barua nimwambieni ka wao ngwadjalala ngwambo Mwenyezi Mungu, hayina niveau omwaha unu warohe mention très bien. Wanambieni, mwambieni. Narishukuru Mwenyezi Mungu, hauka ministre de l'Éducation, ha barua yayihundra yahangu wa Sénégal, mwana hatru Ibrahim Hassan, ikao wabaliya mention très bien, ende harumwa concours, ikao ubaliya wandru 900, harumwa Afrika, wahundre concours wa raru, Ibrahim Hassan nge mengoni yapvo, e lycée ya Mbadjini yitsonga. Ngamkaizo yapvo, nambe marahaba mendji, he jimla yahe communauté ya Djembeni, he jimla yahe communauté ya Ngongo, he jimla yahe ntsi ya Komori. Marahaba mendji, Monsieur le Proviseur. Nishukuri haku, nasi ngarirambuwao ukana eka ridjo andza rikentsi pvanu rivumbuwe ha mdzima ha mdzima, wandru ikao ndo watra muhono ze ndrongoo zinu, ngamfikiri hama ele sha ngedjo urihundra pvanu. Sha ngazidjo utaabisha eka tsi imi pvanu, ndjasubuti navumbuwa mbapvi, be kwa baadhwi ya wandru wekao ngarudjo amba ndo watrendeya e mouvement inu, wandru wekao kwatsulala, wandru wekao kwatsuhundra ruku, itsotsi ndo uka wafikiriye e namna omdji mtukufu wahatru udjo endelea usoni. Na e mouvement mère inu yikantsi ha bureau wekao ngiyo na wandru shenda, wao nde ma membres de bureau. Karina utsushinda rivumbuwe wandru wontsi pia ikao ngwao harumwa e mouvement, sha ngaridjo sana rivumbuwe baadhwi ya ma membres wekao ngwashuhuliyao hakuu, au rambe ngwao na dhwamana harumwa e mouvement inu. Nami ngamdjo andisa upande wahe rais wahe mouvement inu, udjulwa ha dzina la Swadruddin Madi, ikao weyi dhwamana, ngaridjo amba weyi nde général yatrendeya le jeshi, weyi nde imam, ikao rimdungu, nasi ngarimwambiyao ukana karina uparo mledjeza, ngaridjo dungana nasi naye, hata mpaka yende mbeni hedju. Naye hadungwa ni zuki wangu, secrétaire général, Monsieur Ben Ali, nana ye mwanama, secrétaire général adjoint, Nadjib Yahya Swafei, Nana contrôleur général, mdjomba wangu, zuki wangu Youssouf Hassan, na trésorier général, mwanama Selif Keita Youssouf, na porte-parole chargé de la communication ikao yo udjulwa ha dzina la Muslim Ben Youssouf Soulé, ikao ndami nimrongozawo ni pvanu, nana maconseillers wararu wadjihundrao pvondze, harumwa misomo, nana hazi, na wonde mwanama Abdourahmane Youssouf, udjihundro harumwa yentsi ya Sénégal, ne mwanamshe wahatru Salmata Ibrahim, Salmata Hamada, samahani, udjihundro harumwa entsi ya Ulaya Farantsani, nane mwananyasi Lia Shortu Sandi, ikao ngudjihundro harumwa entsi ya Ulaya Farantsani. Na ngapvo mwananyasi ikao woyi rimuhonoré. Rimuhonoré ha dzina mwekao lo kalidjaheya harumwa bureau. Sha rimuhonoré ha dzina la kijeshi. Hauka woyi si hwamba nde capitaine. Woyi mndru wekao yo ushuhuliha hakuu harumwa ye mouvement yinu. Yeka shuhuliha ha nvu, hauka katsudjihundra hunu masiwani. Sha yeka fikira, yeka djitihadi, yeka lala, djumwa utsorifikirilia na urendelea mbio. Na wende mwananyasi udjulwa ha dzina lambwao Ansafdine Msamliba, kotsi lahahe, tsidjo djibu Ansafdine haremelewa kotsi kuu, hauka woyi mndru ikao, yeka lala, yeka siuha, djumwa utsorendelea mbio. Na si rimnika dzina lambwao capitaine wahe mouvement mère. Haizo kwezi, ntsuka mle, ba ntsina utsoshinda nivumbuwe wandru wontsi pia, haukaya, ye mouvement mère inu, kedjabaliya wandru walo Ngazidja bahi. Sha ngapvo wadjihundrao yo Farantsa, ngapvo walo Sénégal, ngapvo walo Qatar, ngapvo walo Sudani, ngapvo ntsi zindji hakuu hakuu, wanashama ikao walaya harumwa mdji mtukufu wa Dembeni, sha wadjihundru, ngwadjihundrao harumwa masiwa, nana ze ntsi za pvondze, ili ha utsaha waendelee usoni e maesha yahatru, nana waendelee mbio o mdji mtukufu wa Dembeni. Haizo kwezi, woliho ramba ukaya ridja pvanu leo, ridje ri inaugure bibliothèque, ikao e bibliothèque inu i initielwa ni fundi watru, mze watru, ikao haka habaliya dzina la bibliothèque yakaya pvanu handani, udjulwa ha dzina la Docteur Abdouhamed, ritamani, au rambe rimtsauwa, rimtsunguwa, rimuhonoré, ritsibadili le dzina linu, rigarde le dzina linu, harumwa e bibliothèque inu yo yahe lycée ya Dembeni. Sha kabla raha redjaonesa mbapvi ye parcours yahe mvulana woyi, ngarudjo upara ye rais, ye imamu wahatru, Saidina Sadruddin Madi, yadje yarinike bilan, yaronese mbapvi eze mbio razenda. Hula randzi ndo mwandoni hata dje hunde leo, yaridi yaronese tsena, ne faliki rafaliki, hata mpaka rambe Dembeni umoja. Saidina Rais, karibu kwezi. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسانه إلى يوم الدين. Emwe djitukufu, mafundi watru, mazuki watru, manotables, wazee wahatru, na wadzadze hatru, hata dje hundre wanashe watru, mabani hatru. Hama ye namna ikayao mwaishiya, e mwananyasi yatekeleza ze ndrongoo zahahe, yakauzamba he namna ye yadjibiwa. Yamba ukana upare raisi wahe mouvement. Iyo taratibu ambese yatsuka hamba, sha ambese yakaupara serviteur wahao na ndami. Ili ambese ya utsaza, de ika mndru hamba enge, ili ika hamba ukaye raisi, au nga mndru atsidjona uka ambese nga mndru shorenga, tsidjo ndambiyo hata rambe uka ngarandzo rimlaluwe. Ende serviteur sha nde raisi, tsidjo mfanya mapuchi. Amina. Kwezi. Tsi mi pvanu leo, haudja rifanye bilan yahusu ye hazi ikayao ndo raifanya pvanu. Sha kabla ya ridjafanya bilan, yo ahaku ripveshelee marahaba, wandru ikayao warisaidia hata raka uwaswili pvanu. Proviseur haonesa wandru wendji pvanu, sha karina udjuwa ike kariwavumbua. Handani, ndo wazee wahatru ikayao warihimilia, warishangiria, reka ngwao pvanu, reka kwatsi pvanu, ikayao watrendelwa ni Hassan Mohamed Papa Rafsa, ikayao pvahanu yaliyo, hadjuhandza ike yake pvanu, sha ngamdjuwao uka pvahe état de santé yahahe ngiyo différent. Sisi, Mouvement Mère, hata idje uhundru wanazidjana walo omdjidju pvanu, wallahi ngasi ma reconnaissant hulawana ne zijitihadi ikayao mze wahatru Hassan Mohamed yazifanya harumwa omdji unu. Nana karina uzia hupveshelea marahaba tsena. Bahi nge pvahe katsi pvanu. Na wendji tsena okwatsudjuwa e parcours yahahe tsena pvo mdjidju pvanu. Na Docteur Ahmed Hamza Mliba. Sisi he mahadisi yahatru sontsi pia, wallahi ngari reconnaissant ze jitihadi ikayao yazifanya. Également, ngaridjo upveshelea marahaba ndo mazuki watru, mafundi watru, ikayao wafonde ye association. Marahaba, zibishe ze ndrongoo zinu. Kwezi watukufu. Tsikandza nipveshelee mndru pvanu marahaba, ahisi ikayao ilazimu yandishiwa. Na Monsieur le Ministre Fouad Abdourahim. Ndje kiri ke waye katsuhisi ze ndrongoo yapveshelewa marahaba. Sha sisi, sha wanadamu wontsi pia wadjuwe tarehi yahahe pvo mdjidju pvanu, ye fikira iyo, ye asili yahayo ilawana naye. Ilawana naye namnadje? Usiku miongoni mwa usiku, harumwa ye coronavirus ya mwame ila. Rikantsi harumwa mahadisi, akaurambia tarehi, ili mwone ye importance ukana, ngamdjo msamihi mafundi watru, mazukaka wale absence yahanyu hunu mdjini, hayini zidjiriwe ikao mdji usingamani, wallahi ni mide mkosi waneu. Kanga pvo ulevi dembeni, ufundi wole nsamihi, sha absence zahanyu, ndi mwatsongeza walo walevi. Ikao msomo wa lemeni usingamani, watsongeza ndani. Hauka, e fait ya uka mroha, kawa kamtsudja lemeni. Ngamdjao rari. Mwahidja, hata mbaeza mahadisi baina yahatru. Sha ngamkentsi ndamina. Mdedjuwa pvo tasi tsi mndru motro mlevi hamada, mlevi mfano. Kamina mina enda hadisi. Ha? Halafu na, emi ninga mwandzo nikope hili. Ha? Ha, nikalewe. Ayi, wamba, absisi nenge. Eka, yapvo swafi ngamwandzo nilenda. Yapvo ufundi. Ha? Yapvo kwezi, samahani, parce que mana kama zinu kwezi bizina zina. Après échange raifanya ndasi na ministre Diouf, ministre afwan, Fouad, areleza mahadisi ukana omdjo wahe préfecture ya Dembeni, no mdjo wahe ye gendarmerie. Harivumbuliya mndru wambwao Colonel Abdourazak. Uka uwo nde cause waho mdjo wahe gendarmerie. Rirenge fikira iyo, rifanya parcours hata rimrosheya Colonel Abdourazak. Rende rikantsi rifanya mahadisi ndasi naye, effectivement hareleza ye histoire ya Dembeni, harambiye mirongozi yinu. Ikantsi itswani hatru, hamba Dembeni ula mdji wendza tarehi, wendza hayina ndrongoo itsukao yontsi harumwa emidji mitukufu yahe ntsi inu rangu azali, omdji wa Dembeni umingoni. Ngani mikoni na siasa zinu. Apvaha hayina mdji nguwona majumba. Hayina mdji nguwona wandru wasoma. Sha ngapvo ndrongoo Dembeni ngiyo nizo watsonizo. Dembeni ngayina tarehi itsona emidji. Dembeni ngiyo na tarehi itsona emidji. Apvo nge namwende mbio mwandzihe tarehi yahanyu. Iyo nde maana mwaona usiku ula, rarenga fundi watru Ahmed Ali Mzimba, ikende wa mwando rimwonese le picha uka ye histoire ya Dembeni ngariandzihao, insha Allah. Apvo nge, apvo hayina mndru ngena tour yahahe. Sisi ngasi pvanu, he kiasi ngwadjo uridjangiya, rende mbio hata randzihe hayina mdzima harumwa si pvanu, hayina mndru pvanu izo, e contribution yahahe omdjidju pvanu holiho ndjema, ngarombo Mungu, rido mhonorer, he kiasi Mwenyezi Mungu yadjo uridjangiya, insha Allah, ramro mme, ramro mshe. Kwezi watukufu. Ye bibliothèque inu, harumwa e bilan yahayo, ikantsi he namna inu ya ukana kayidjahisa, sha toujours zihazi ngazidjo endelea. Sha hata idje ihundre makati rilo nayo yanu, ye mapesa ikayao yarumishiha harumwa bibliothèque iyo, ngiyo takriban ya milioni 100, enfin, 1 750 000 francs. Zizwi 340. Voilà. Donc, yayo mapesa ikayao yarumishiha. Ye mapesa yayo yarumishiha he namna yi, yadjiliya he namna yi. Wapvehwa 90 euros ne association ya Lyon, ikayao yo uparwa association Rabi. Wapveha 90 euros wa contribuer harumwa ye bibliothèque iyo. Riwapvesheleya marahaba e participation yahawo. Wapvehwa 105 euros tsena ne cagnotte ikayao mese ngamwiyonao icircule pour le moment. Donc, waripvesheya tsena ili ridje ri continuer ze hazi. Cagnotte iyo nge yapvo toujours, nge continuer hata ridje rihisi. Ye mouvement mère wiyo i participer harumwa ye bibliothèque ila harumwa une somme de 750 000 francs. 730. Ndawo, soit 40% de participation yahawo. Apvo nge, ze jitihadi izo zafanyisha hata apvaha ziritsongesa, ngasina bibliothèque ikayao ngeshindao irenge ziyo za takriban, le daho lilo ndilo ngalidjorenga ziyo zilo na capacité ya ziyo, enfin, ya 10 400 livres, yaani 10 800 ya ziyo, bibliothèque irengao. Na 400, ewa, 10 400. Iyo ni capacité yahe bibliothèque ikayao rilo nayo, nasi ye vision yahe bibliothèque, ngaritsahao pvakaye bibliothèque idjoka permanent, na machines zidjoka pvala, na ndrongoo zindji zindji, internet permanent, riombo Mungu ikaye harumwa bibliothèque iyo. Kwezi watukufu. Baanda ra remercier, baanda ra monisani ye bilan yahusu ze jitihadi ikayao zafanywa. Ngamdjo rudi nishukuriye wanadamu wasaya, nane mwanama Elias Urtisani, heze jitihadi zahahe ikayao yazifanyao harumwa ye association yinu, nana ze activités zindrwadjina. Nane mwanama Ibrahima Msaidie, nane mwanama Ahmada Hamza, ikayao yo udjulwa hale, aludjulwa hele dzina la Bosco. Apvo nge wananyasi wao wafanya ijitihadi hakuu hakuu harumwa omdji unu, harumwa ye bibliothèque yahatru nana ye lycée. Ngamdjuwao ya ukana msomo inde mba hindru ikayao yendesa ontsi, yapvo ika karidja rudi tsena ra remercier owandru ikayao wa hunu mdjini ikayao wodjifocaliser hakuu hakuu harumwa omsomo wa Dembeni, holiho misaada tsena, yapvo ngedjo uka hama iyo khiyana. Apvo nge, yo haku tsena nirudi nishukuriye au nom yahe association no wanama wontsi piya, ya ukana rishilo marahaba owababa wa Dembeni, holiho nde mila, eze jitihadi zontsi ikayao walongo uzifanya, ne ili omdji wa Dembeni wende usoni harumwa omsomo. Na ne zama zaho wadzadze wahatru, heze jitihadi ikayao walongo uzifanya ho mdji wanu. Harumwa ezama izo, tsikandza ntriye mna bubu yapvo nionese ukana, pvanu, harumwa entreprise, bahi wandru piya wo participer, yaani pvwaheya ma actionnaire. Sha harumwa ema actionnaire wao, ngapvo mdzima harumwao ukaya ukiri hakana parts zindji rahana wandru wadjina, hata yo ukiri hakana veto zahahe. Ye actionnaire majoritaire uwe hana ndrongoo zahahe. Halafu harumwa wadzadze wa Dembeni piya, ezama za Dembeni zo uparticiper harumwa wo msomo wa Dembeni. Sha ngapvo actionnaire ikayao kadja hana bani harumwa msomo wa Dembeni, nana unono wa Dembeni, nane shama shinu sha Cité Stèle. Ila bi mshikila. Eshama isho, etarehi ngiyo yapvo, etarehi hakimu, watso uzidjuwa, eka ramba collège zingiziwa wao ndawo, eka lycée na pvaha ngiyo lycée wao ndawo, nana eka école iyo ngamwiyona, wo toujours wadongo hutrende, ngapvwadjo parts zindji sha e part majorité ndrongo hutrende, yetsoka yahe Cité Stèle. E Cité Stèle, wao tsi nde lycée ba, sha nana ye lopitali, eka leo ngapvo lopitali, hayina mndru ngwendo, iyo nde Cité Stèle, wao nde wenyi uhimiliya e lopitali iyo. Apvo ngapvo ndrongo ya lazimu sontsi piya rielewe ukana pvanu eka mndru hazaya mwana, mndru ngwandzo mdzima, Harantso wendji, bayi yo ukiri mndru hakana bahati ya ukana hendo wana wala tsena pvwake nusu wa mbadingo. Sha eka mndru atsidjono wana piya sawa, bahi mndru kana tendance ya ukana ze ndrongoo zahahe maudu, wana wala piya wamdjibiya shawiri. Halafu ye sita harumwa ze action zahawo, wo ufanya action za hutsanganya wanadamu wontsi, na ndo ununu no msomo. Apvo nge ladhimu ye histoire yahe sita inu idjiri hanihe, sontsi piya ruwapvesheleya marahaba, na naze participation zaho wadzadze harumwa ze activités zaho msomo no unono, nene ze activités mbali na mbali. Ngamtimizi ye discours yahangu ye namna inu ukana ngaripvesheleyao marahaba, nasi ngarimwambiyoni he namna inu ya ukana ridjomba, au ukana ili ze ndrongoo zihise au haraka, ili ze ndrongoo zike harumwa tarehi, zike pvanu, zidolimiwa wandru, haini wadjo huona wandru wahisi, sisi association mère, ripropose hosoni mwa administration yo lycée, ya ukana ze bâtiment zinu zinasibishiwa wandru ikayao wazifanyao, wandru ikayao wazikotizao, surtout hama nde shama shahe Sita Stehi, ladhima wainkiwa bâtiment hunu iparwa bâtiment Sita Stehi. Ngariwombo Mungu également, eka leo inu ye bibliothèque iparwa bibliothèque Abdamed, ye lycée inu, hawo mdji wa Dembeni, wakana mwanadamu wa mwando scientifique, yahondre bac yahe Dembeni. Ngariombo Mungu harumwa ye makati yadjao yao, rihentsi laboratoire ho lycée inu, idjubaliya laboratoire docteur Msambiba, insha Allah. Ngamkazi yapvo, na mtsaha samaha, ikati kamili, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marahaba mendji, Saidina Rais. Hama de namna rasonesa, ronesa ukaya bibliothèque ngibaliyao dzina la mndru ikao ye initiateur wahe bibliothèque yakaudjihundra hunu lycée. Donc, riono kayo afdhal, uka leo, le shama linu wakusudi warudi warenge le dzina linu ilo, walitamanie bibliothèque ya leo, ili ronese picha ndjema, na haina mndru ndekao ngudjwenda mbio za ukaya omsomo wa Dembeni, nana emaendeleo usoni ya omdji wa Dembeni yahe dju. Haizo kwezi, ngarudjo ridiri samaha, hauka pvanu hama de namna raonesiwa uka ye poste ranikiwa yo poste ya ubagufu, sheleka tsoka ngariletsao haku, yo de mana ranikilwa poste iyo. Eza saya ndo ukana, ngarudjo sana ripare mwananyasi ikao ngudjo kahudja yaronese omwendo au rambe biographie ha dzina la shimanga, yahe mndru wekao hatsaulwa leo yabaliye le dzina lahe bibliothèque yahe lycée ya Dembeni. Sha kabla rane djampara, ngarudjo sana rionese témoignage ya mze wahatru, udjulwao ha dzina la Hassan Gold, ikao holiho haishiya ye hadisi ya ukaya ngaribalao dzina la mtukufu Docteur Abdou harinika témoignage ya mbio wekao, mwengoni mwa ze mbio yazenda hata uwaswili usiku wa leo. Yapvo kabla rane djapare mwanama yadjoka udja yaronese biographie ya mtukufu Docteur Abdou Ahmed, ngarudjoenda na uishiliya ye témoignage ya mze wahatru Hassan Gold, ikao ngudjoronesa nusu au baadhwi yaheze ngayo fundi watru woyi yazenda. Assalamu alaikum, wana hangu, wadjuhu wangu, wananyashe hangu. Mimi uparwa Hassan Gold. Ani, basi kamtsundjuwa. Ani, muradi ngami na mwana hangu, mwananyanyu ulo yapvo, uparwa Tahir. Halafu, tsisha ndrongoo mzifanyao za bibliothèque ya hanyu. Eka ngamvuwa ufundi Abdou Ahmed, nami na ndrongoo mbili, nampveni mwambieni zo, namuona yazifanya. Wakati ye lekoli iyo, iyo kuu iyo yakaufanyiwa, 84, wakati ye goudron iyo yakautilwa, baada yaka directeur yapvo mzungu tsu aparwa Kombo. Halafu waka lekoli yapvo, upande dju Hamili yapvo. Waka lekoli yapvo, wandru waka usomea yapvo. Upande wa 2000, apvo uruwe village yo yapvo. Kombo hamba mwandzo ipvuwe, ba kana utote e goudron ya mula e nyumba yo djapvulwa. Iyo nde nyumba chef de canton ya dolala. Indayi wa hani ne mzungu. Hadja wa Dembeni, wamba iyo lekoli. Wahamba amdjo mikani mtsanga na sima, mwahendo adji. Noni pvwe inu, Kombo hadja towa mtsanga ne sima. Wadja wahe lekoli yo nkuu iyo, ilo iho amsasha ndo iho. Halafu, reka utsahe miri, idje ikatwa budju, ikazwe toli. Kombo hamba ukana, eka mwende mpve miri pvahanu, ngamdjenda na irenge. Ridjuha si wa Dembeni pia yaka shefu yapvo, délégué yalo porwa Sule Malimbamo. Halafu, ridjuha ridungana na ula délégué, ripvire ho msiruni wa Sumusa, ula wahe Kaderi. Rende ralisongwe miri, eyaka directeur yapvo, bwana tuwa wa Mfunguni amba Biamri. Ola Biamri hadja haridungu. Na mamonzabi, amdjo mshinda na mshtakini, nimfungeni. Aha. Bahi, ola Sule, amba, bato, mamdjeri tawe, lese zatu. Na bara ralisongwe miri. Halafu esa ila, rikao pvanga zatu. Ritsata ritsi djoha. Rundru yele groupe ya pvili ngehe yapvo, Abdamedi yaka pvo hari yapvo. Abdamedi hauzisa. Eba sababu hindri msoza, eba msabungwe miri. Namba she, ridungwe miri, ndori, Biamri haridungu. Amba ritsunguwe, waye délégué amba namdjeri siratu, tsatsina siratu maruhu. Ba Abdamedi abwe hanyo hamba ukana. Emkubali kweli mdungu wale Biamri, mtsunguwe miri, emdjuwa zidjodjiri yapvo. Apvo kudjeza Funguni. Ili abiyaze. Ambe wa Dembeni wakandza dongwe miri Sumusa, tsi wadungu. Yebo waparwa na imundo, tsi ndasi. Amba ridungu wani muno Fumbuni, tsungwe miri. Mndru mdzima Fumbuni, yetsile Fumbuni kamilisha mndru mdzima Fumbuni amdungeni, mkubali, na mtrende. Abdamedi haritrendeza. Riho msiruni hula. Rende rungwe miri, grâce ya Abdamedi. Ridja rihantsi, ufuni mwa mdji la Sumusa. Wa Sumusa sela komyambia mndru, bala, mana tuzi wa Dembeni. Kwe miri yo bala ihantsi yapvo, wa Sumusa tsoleke mindji. Basi, besi zatu, Kombo ile yarenge miri yabaki, idja ikadja ile koli yo. Yo, fungu dzima na nona na Abdamedi. Wakati gendarmerie ya Kibali ho Dembeni. Wa Dembeni warenda iho hata karibu renda tulo gendarmerie. Komi mimi, ninarumwa, nenda Mbambani, bo mwembeji wa Mbambani pvala, bo liko gendarmerie ya Msiwa. Nina na ulo mndru, wakati kaziberamu. Gendarmerie yo, ndiyo, omudiria. Omudiria ndo mali gendarmerie ya handani. Halafu, Abdamedi hadja haundjila wa Dembeni. Amba kaya ngamrandao, wo mtru wa gendarmerie. Sababu hindri, amba gendarmerie iyo, ni wandru kadja wake yapvo, wandru wasoma, wandru kadja wake yapvo. Basi, wo mvini lekoli, mfanye lekoli, wana hanyu wasome, wadje wake magendarme. Bon, sha ntsi mrande, bali na wandru wadja mbihani. Ile hazi ya gendarmerie, yo tsi mbiha wandru. Umwetule bwana, umwetule yapvo, umwebihwa. Na ufungwa. Aba ile hazi ya gendarmerie. Basi apvo ngamranda, mndru kakudja mndru mbihwa no ufungwa. Na mfanye lekoli wana hanyu wasome. Isela pvamwe ndo kama gendarme. Hadja na ngwezo mbili tsi zona na Abdamedi. Eya raru. Ngami Marseille pvanu. Usiku wo sa, yo, pvanu mahani nyumbani. Wandru waka o Place d'Aix, wa Dembeni. Ono ukaya. Waniso commenter ze ndrongoo za Dembeni, djau, djau. Ala, wadja mambo ya mapesa. Ewa ni Dembeni yadjo nikwa mapesa. Ya benda yatso banki. Yadjoshinda wasili nayo ndo banki. Wadjoshinda toka kapvatsi, kapvatsi mndru mbembeni. Yanyakuwa mapesa no mdji. Baba ya mapesa no ngati no banki. Yadjo wasili banki, kadjadjo wasili. Kasimu Hamada. Hamada Madi Salimu. Hadjuso mhono ba, ngapvo. Yebo, amba fundi Abdulhamid. Fundi Abdulhamid, nge mbeze mkola pesa na Dembeni. Amba ngale sheba hamu Abdulhamid, mapesa ya yoni. Wandru wa Nyanya ndzima, Nyanya ndzima bakwe mbayi, mndru mbayi. Izo ndeze habari za fundi Abdulhamid, naziona. Sikwambani ni tala mpara sani goli. Eka enu mdjuwa, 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 ena isha, ena kolonisha, mdjuwa isha, mdjuwa, ena isha kandani. Assalamu alaikum, wadjuwa hangu na wananyashe hangu. Ewa. Marahaba mendji. Apvasa inu ngaridjo sana. Hauka, emana namba ngaridjo sana, eze ndrongoo ngizo zindji. Sha ngaridjo para mwananyasi pvanu, yadje yasane, ya résumé mbapvi ye parcours ya fundi watru woyi, ya résumé biographie yahahe, yaonese mbapvi ne ze mbio yazenda, hunu ndani, na pvondze harumwa emasiwa yahatru, ili wananyasi walo pvanu watsuka humdjuwa wamdjuwe, wadjuwe uka woyi mndru pvekao, hende mbio zindji harumwa mdji mtukufu wa Dembeni, hende mbio zindji wadjau, harumwa she isiwa sha Ngazidja. Hayizo, ngamdjo para ye mwanama, secrétaire général adjoint wahe mouvement maire, mwanama Nadjib Yahya Swafein, yadje yatekeleze ye biographie ya Docteur Abdou Kwezi trongo djitukufu mahudhuria pvanu, wanawashe na wanaume. Oliho rikubali kasi maisilamu, apvo ngiyo muhimu nimwambieni assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hama nde heli porte-parole wahe mouvement maire yazamba, tsihimi pvanu nimnikeni nusu yahe biographie yahe mdru ikayao rimkazao harumwa e bibliothèque. Sha ngamfikiri hama nyontsi pia ngamdjuwa Abdou Ahmed we mdru hindri. Sha ngamdjo sana rimoneseni nusu yahe parcours yahahe, ya hunu ndani, nano msomo yahahe, hata uhundra à l'étranger. Abdou Ahmed, woyi mwana Mdembeni, yazwalwa Dembeni, yalelesheha Dembeni. Yandisa ze études zahe harumwa omdji wa Dembeni ikayao nde école primaire. Haroha pvo hasihi harumwa e capitale yahatru Moroni, hwenda na ufanya ze études secondaires, ani ndo lycée. Hwenda na uhundra e bac yahahe omwaha 2982. Samahani, mwaha 1982. Ikayao, inde troisième génération yahe mabachelier yaho mdji wa Dembeni, baanda ya Docteur Ahmed Amsa, ukaya wahundru mwaha 1981, na Docteur hau zuki watru, fundi watru Abdurahman Zubadu, ukaya wahundru mwaha 1980. Haroha yapvo, uyahundra e bac yahahe, kadjazia msomo, djuwasaya watsushinda sha hasana, hende harumwa université, yakaya harumwa entsi ikayao ilo parwa ENS, ikao udjihundra harumwa ole djidji la Mvuni. Handisa ze études supérieures zahahe, uyahundra ye licence yahahe harumwa ye l'école, samahani, après yahundra ye, yarese diplôme yahahe ya omwaha 1985. Ha travaillé plusieurs années, ukayao ufundi harumwa ye collège ya Dembeni, udjihundrao ho Pareni. Sha raha nidjatimizi ye biographie yahahe, tsikahandza pvo rawaswili yapvo ni intégrer action ikayao, mana porte-parole yanosa ukana, rionese parcours yahahe, randzi yafanya hondani, nano msomo wahahe. En 1985, wakati wahe régime ya Ahmed Abdallah, pvwakaya ze collège harimwa emidji. Ikayao nde zinu zilo hata pvaha inu ze mudiria. Sha kapvadjakaya ye école ye troisième. Donc, ho udja wa intégrer ze troisième, wakati wa Ahmed Abdallah, waka wa intégrer ze troisième, sha hayina likoli, hayina collège yatsu intégrer wa ze troisième, iyo ikahama ikahandza ibalu. Idja Alhadji Swafeni ibn Yahaya, hadja hadjuwe hadisi ukana, ngapvo intégrer ze troisième, ne tsi nde kina ye collège ya Dembeni. Wadjuwe hadisi laha laha, oyi mdru ikayao, ika djumwa hau usiku tukufu ulo Dembeni kati yapvo, yapvo ze ndrongoo zika ubloquer, halaha ukana ye djumwa idjao, tsina hukaya pvo. Donc, wa Dembeni, yapvo wandisa udjiuzisa, ye pvanu za habari ya mze, djumwa, tsudjo koka pvo, djau na djau. Na pvala ye mze, haka hwenda harumwa réunion, nde ne manotabilité, ye notabilité nkuu ya ho mdji yo ya Kwambani, wo fulani, ho Ikoni. Haye question yinu ikayao, wanu wa Dembeni kwadjaka hudjuwa isha ka humdéplacer. Après hende yaonana, Président Ahmed Abdallah hadjuwa ukana yeke notabilité, woliho ukaya Swafeni, weyi tsi mndru yakandaye, sha weyi mndru yaka Prince Ibrahim, yapvo ngapvodjoka problème, randzi wadjoonana, yapvo ngapvo zidjoko humdjiri. Harenge Swafeni ibn Yahaya, hamrenge majeshi, hamgarde. Après, quelques heures après, ye notabilité mabani hahe wahe zintsanantsa wadjuwe hadisi wamlibérer. Karutsudjuwe mahadisi yafanyishiha yahahe na Président Ahmed Abdallah yahusu ye troisième intégrewa harumwa ye collège, ne heli ye collège tsi balwa sha ye troisième intégrewa. Sha, yo tsi nde mana nakandze nimwonese le parcours, parce que tsamba mwonesoni action, ikayao parmi les actions Abdou Ahmed, docteur Abdou Ahmed, yazifanya harumwa mdji wahatru. Abdou Ahmed, ngo obligé wakahandza wafanye maformateur harumwa ze likoli izo, yaani ze collège izo za intégrewa ze troisième. Abdou Ahmed, c'était wakati yeye yakaufanya troisième année Mvuni. Donc, eka mndru akaufanya troisième année Mvuni, uroha nyi hwende mu affectewa harumwa ze collège zakaya harumwa entsi. Abdou Ahmed haruha major de promo, mfikiri wandru walo pia ngwahelewao, hau haruha nde hundro mwa yenu mhuu harumwa promotion yahahe, wakati yo, hachoisisse yadje yafanye affectewa Dembeni, ne heli ya sauver omdji wahahe, e troisième holiho kapvadja hundriha maformateur, yadja ikalantsiza, kadjafanya dua saya, parce que wakati wo waka tabu zindji, hayina mndru akauwani affectewa Moroni, ne heli yadjo uhundra ze école privée. Yahundre mna mba hindru woliho mshahara kwadjaka hunikwa ndrongoo harumwa ze école publique. Sha Abdou Ahmed haono ukana pvanu sheo muhimu rahana mali, mdji wa mndru wo utrende rahana mali. Pvatsina Dembeni kadjadjokaya, kadhalika yadje yake hindru. Hatsauwa yadje yake formateur harumwa omdji wa Dembeni, e collège, ne heli ye collège idjo hubaki harumwa omdji wa Dembeni itsidjo tolwa. Iyo action ikayao Abdou Ahmed haifanya harumwa omdji wahatru, kao nusu harumwa wanyu mfikiri hama ukana ngamwidjuwao, sha ritsukandza rimweshelezieni, waka ngarivumbue biographie yahahe. Pvuyahundra ye diplôme yahahe ya licence harumwa université ya INES, ikayao uka udjihundra harumwa entsi ya Komori. Haroha apvo, hendza harumwa entsi ya Ulaya, ahwenda na hudunga ye filière ya sciences de la vie, sciences de la terre plutôt, omwaha 1994, harumwa université ya Poitiers, ahundru ila maîtrise yahahe. Pvuyahundra ila maîtrise yahahe, hafanya mwaha, haufanya hazi harumwa entsi ya Ulaya, inu ndiyo ya Emmanuel Macron apvaha. Haroha apvo hadja harumwa entsi yahatru, nuramba Ukomori, hadja hafanya hazi quelques années, hauka enseignant harumwa ye IFR, ne lycée Said Mohamed Cheikh. Maha miraru après, mwaha 1998, haredjeyi harumwa yentsi ya Farantsani, hende na upréparer ya uhundra ye DEA yahahe. Ikao ngarambao diplôme d'études approfondies. Harumwa ye filière ya systématique animale et végétale au Muséum national d'histoire naturelle à Paris, à l'université Lyon 1. Iho ndo mahala ikayao yarenga ye DEA yahahe. Depuis randzi yaho hata idjihundre, utravaille harumwa ye Muséum national d'histoire naturelle et de l'édition et la recherche. Hahupréparé ye doctorat yahahe kadjaroha apvo, sha hakantsi harumwa ye muséum iyo iyo, hapréparé ye doctorat yahahe hata mpaka ndapvanu ngenyo. Donc, izo karina ushinda rambe action ikao hazifanya, mana ngamdjuwao uka woyi mndru yasimwisha harumwa mdji wahatru, hau rambe biographie yahahe yontsi pia, woyi mndru afanya parcours zindji, sha ritsuka handza rimwoneseni mbapvi titi yaheze action yazifanya, ronese ukana eka leo heli rifikiri hau heli rahundra, hakaziwa harumwa bibliothèque ini tsi bure, parce que watrende wamkaza, watru sisi rika hurenge repère, rimkaze apvo no humonesani rimweshelezeni, izo mdjuwao, mana izo nyontsi pia ngamzidjuwao, ze action zahe ne biographie yahe. Wassalamu alaikum. Marahaba mendji, mwanama secrétaire général adjoint. Ngamfikiri hama kudjamba zindji, mana eka ndezo hamba ngizo zindji. Sha husana hurésumé mbapvi ye parcours, hurésumé mbapvi ne cursus yahahe. Sha ngamdjondjeza mbapvi titi. Hauka, hama nde namna yewaye Docteur Abdou yazonesa, haina ndrongoo uzifanyao, sha nge bidi upvake sacrifice. Docteur Abdou Ahmed woyi hadjisacrifié harumwa ndrongoo zindji. Ngamdjondjeza mbapvi harumwa upande wahe politique, bahi kwa kartsi harumwa politique, sha iyo sujet ya éducation, sha indji harumwa politique. Ngaresheleao, hauna mbe ngamwesheleao, ba mbe se wakati yo rahantsi duniani. O wakati wakaya parti yambwao des Verts, au rambe des Bleus, samahani, yakaya trendelwa ni mze wahatru almarhum Abdoulaye Kassim, nane parti yambwao des Jaunes, yakaya trendelwa ni mze wahatru Ibou Mbaye. Voilà, marahaba mendji. Halafu, Docteur Abdou Ahmed woyi haonesa ukana harumwa ze parti zozo mbili katsina yakaniyo, mana yeye haka harumwa parti yambwao Front Démocratique. Ikayao, ngamfikiri hama izilihaniha omwaha 1985. Sha hadjihundriya ukana, holiho yetsi mndru wa mabaya, yetsi mndru wa fidjo, ngeladhimu omwe yatsohundriha yambwa ka nge mbapvi hanu, itsotsoka nge mbapvi. Donc, aka hadji-intégrer harumwa parti yahe Bleus. Halafu, pvanu pvaka mna mbabandano wahusu ye Jaunes ne Bleus, ikayao, ikantsongeza Docteur Abdou Ahmed hatolwa hazini. Yaani, yeye hadjitoleya, hama nde namna mwanama yazonesa pvanu, hadjitoleya affectéwa Dembeni, oliya uka shuwazise Moroni, yadjo hundra école privée yasomese, yahundre mshahara, oliho makati iyo, ze école publique, wandru waka ulipvwa ha mwezi wa 6, makati, sha hasunguwa yadje Dembeni, yaturuku ye mali iyo, ili o mdji wahe udjo ubasauhe, arudi hadja hatolwa hazini, hasibabu ndrongoo za politiki. Sha ye, kadjasisa mihono pvontsi, kadjaledjeza, sha toujours ha insisté. Habaki, haka usomesa harumwa collège ya Dembeni, nane collège ya Uziwani. Naye haonesa ukana hatolwa hazini, owanazioni waka udo mwambiya ukaya arudi, ba ngwadjo one madhwamana wende wa déclarer. Ndo ye haonesa ukana kana urudi, hauka ye katsufanya hasibabu ya mndru, sha ngufanyo hasibabu ya ukana ngusaidiyo owanashe wahe, wahe dju. Donc, izo mongoni mwa ze parcours ikao hazifanya, mongoni mwa ze fidiya, uka haonesa ukana hafanya hazi harumwa mwaha wa kamili, kadja toucher hata un sou, oliho hatolwa hazini hasibabu politique, no kadjaledjeza, ukaya eza mafilisha tsi mali, sha ndo maendeleo usoni, nana omsomo waho wana wahe Ngongwe, nano mdji wa Dembeni. Abdou Ahmed woyi tsena, woyi ngaridjo amba woyi militant actif, membre fondateur wahe Syndicat National des Enseignants Comoriens. Donc, ngamdjo sana nikaze yapvo, haukaya, eka tsena nandza nivumbuwe ze parcours zozo zontsi pia, karina ulawa pvanu leo. Sha, ngamumeyoni, rimwishiliye, rishiye mot de remerciement yahahe, ikao haripvesheya pvanu, holiho rimtsauwa leo, yabaliye le dzina lahe bibliothèque yahe lycée ya Dembeni, Naye hazonesa ndo ukana wendji na wendji walio pvo mdjidju pvanu ikao wastahiki wabale le dzina linu, no rimtsauwa yeye yabaliye badala ya wandru wadjina, nasi ngarikushiriyao emazababi walio pvanu, wake djumwa wenda mbio za wenda usoni, ili wakane parcours hama nda inu, maudu pvao, wake wandru wa uvumbulwa ndo harumwa mdji unu, nane Ngazidja, nane dunia. Hayizo kwezi, ngaridjo wishiliya Docteur Abdou ne kalimati shukra yahahe. Ni mwananyanyu fundi wanyu Abdou Ahmed. Ni mwananyanyu ndo Msaidie, haneleza zinu mfanyao pia ho mdjini. Wangu tsikusudia nifanye mna mkali woyi ha makswada ya humferesheani, nimbesheleni marahaba, hususwan le association mère pamoja na zuki wanyu proviseur, na hayina mwana Mbembeni udjitolea ho mdji. Haukaya ngamvwani uka umwaswili ila daraja ambao ukaya hayina mwanadamu lazima sani hata yafanye ho djumwa izo wamzaa wafanya. Hama namna ridjuwa hasontsi, si mudjibiwa kamwili mahala mwambo ukaya ye Mdembeni. Ba ishe makati ya mwiso yanu, ze ndrongoo kazitsi ndjema ndjema. Sha tsi Mungu ole dzina la Dembeni, ilo relirithi na wandru wakana mdji wa Dembeni, waole makoko, no wabaye, no wadjomba, ikao waniliya heze mpanga za wakati wahao. Ili omdji ubaki he namna wakaya ne sheo no mfadhahaya wahao. Idjo mkini haka emabeya yadunga karidjashinda rafanya eza stahiki, eza ladhimu, zo ndo djiri. Ama, tsanyi Mwenyezi Mungu hadjaaliya, nyinyi mdjuse zitswa, Mungu ngudjo djaaliya, ike pvanu ngarendo rilamuhe, yarinike ze ntsida ne makadara ya ushinda rifanye zindji za udjuso mdji, ripange wana, tsena wadjo ushinda maudu, wadjuse upvapva hanu ridjo ukaza. Iyo tsi ntsashi, haukaya ye muhimu, nge ladhimu ridjuwe ukaya, karina udjo hamba ngarandzo mdji, eka karitsi tayari ya udjitowa fidiya, na uke djambo mdru yadjuwe, udjitowa fidiya, ndo uka hayina mdru, heze ntsida Mwenyezi Mungu yamuumbiya, ne spécialité yahe ndizo, reka nvu, reka mali, reka fikira, sha hayina mdru yake capable ya udjitoleya, ha mwendo usoni wa ho mdji, pvatsina uka mfanye mashindano yahe na mdru, pvatsina uka mulindo bambu, hauka ika pvo mdru mulindo bambu le kaka lidjadja mbote kulajeha. Nonga mfikiri hama izo ndizo mfanyao. Ijitihadi mfanyao yontsi pia. Ya nvu na mali na fikira. Iyo nde ya ladhimu, ya ladhimu hasontsi. Ingetsikana devise ni mitsidjoba, msomo na malezi, uadilifu, na uwatwaniya. Zinu izo ndraru ngazidjihundrao harumwa zinu mufanyao. Hauka nganyi djumwa hurenge ze lycée, iyo nde maudu ya ho mdji, yahe ntsi. Emana mwashinda mfanyao, ndapvo mwadili hayina mwaparisa. Sha inge hayina mwaparisa, pvatsuko wandru warenge watafunya djeli kuma wazifanyao, kamdjadjuka shinu shindi mwaswili yao. Wo nde ule uadilifu. Uwatwaniya ndo mfanyao, hauka zinu mfanyao izo. Inge kamdjazifanya, kapvatsi mdru adjo mfungani. Kamdjaamrishiwa ni mdru, sha nyi mwatsu décider wanyi. Kamtsulipvwa mba hinu, sha iyo volonté yahanyu. Wala kamtsu lindwa mrema wa kotsi, sha hayina mdru ngudjitoleo heze nvu, he mali, heze fikira, no ili yo mdji wende usoni. Hauka iyo ndo ya ushukuriya kabisa. Mwenyezi Mungu ngudjo muheni na muhata hali, insha Allah, hali na muhata hali hasontsi, ridje rishinde rifanye na za saya. Iyo point handani. Ya pvili, tsikandza nimbesheleni marahaba ukaya omdji uwo hasontsi pia ngaridjulanao. Hayina mdru ngena mafuvu, hapvanu. Hayina mdru bwisi hari mavu. Almuradi, ngasi wendji ho mdjini, rastahiki hishima. No, tsambiyo kamdécider, mwambe uka bibliothèque, iyo ibale le dzina lahangu. Ngamfikiri ka iyo ndrongoo ikao yo na shukura zitsona mpaka, ndjadjo shinda nilipve funvu hama linu, hauka ngamumukaya hayina mndru Dembeni, hau wandru wendji walo Dembeni, wastahiki ye hishima iyo, wastahiki wahundre le funvu ilo, mumlishije mwanadamu. Mwenyezi Mungu ngudjo mbarikishani, yamdjazeni heri, ya ridjaanliye, rishinde hasontsi, rileve défi, rikena mwaha hata encore une fois, yaripve makadara, rifanye zindji za udjisomesha. Iyo nde muhimu yahe mna vocal weyi namfanya, mbusi mkifanya mba djina. Ewa, marahaba mendji, Docteur Abdou Ahmed. Mse, ngamdjo profiter mbapvi, ni udjibu, niwambiye ukana owanazidjana ikao wadjulwao, au wabaliya dzina lambwao Mouvement Mère, watrendelwa ni Saidina Sadruddin Mohamed, Sadruddin Madi, samahani. Warirumu rimwambiyeni ukana eze mbio wazendao kwana uparo ledjeza. Hauka zinu kwatsuzenda ha ulinda shukra, kwatsuzenda ha ulinda mali, kwatsuzenda ha ulinda hata mandrongoo tsoka yontsi, itso tsi ndo ka omdji wahatru uye dju. Hama nde namna Mtrume wahatru Muhammad swallallahu alayhi wa sallam yaronesa, arambiya ukana, إذا كنت في أمر فقم فيه. Yapvo ze ndrongoo zinu, ngasi nazo, wala rizihimiliya, karina uparo ledjeza itso tsi mpaka ye Dembeni iye ya dju. Nami ngamdjo ndjeza mbapvi, harumwa upande waho wandru wekao wa apporter ndrongoo zindji harumwa ze mbio razenda hata ridje leo, nana nde association idjulwao ha dzina la Juwa, wekao wari apporter 100 000 francs, na wanazidjana ikao wala harumwa mdji wa Dembeni, nana wala harumwa ntsi ya Ngongwe, weyi Sultan Mohamed Abdou, weyi Rushdi Media, weyi Ahmada Opwal, wekao kwadjasa funvu shashi heze mbio ikao razenda hata ridje riwaswili pvanu leo. Nami ngamdjo rudi niredjeza nde kapiteni, hauka we mndru wekao mndru wa utukuziwa halisi, e kapiteni wahatru Hasabdin Msamliba, ngamdjo mredjeza, nimredjeze ntsina uparo mdiwaza, hauka ze mbio razenda pia hata rawaswili pvanu leo, ngamdjo subutu name ukana, wo raisi yatrende, Hasabdin Hamdungu Dingoni. Hayizo kwezi, ngaridjo upara mze wahatru, fundi wahatru, mbaba yahatru, Mohamed Mbaye, udjulwa ha dzina la Papa Umaid, yadje yarinike kalimati shukra, ili ridjuwe tsambaza le trende. Kwezi, tengwe djitukufu, ikao ndo lahudhurisha pvanu, pvahipikana ne le daho djitukufu lahe lycée ya Dembeni, ngarishukuriao, na upvesha marahaba ne directeur, bwana Mburuzeri, bwana Abdillahi Sudjai, nane madhwamana wa bala le daho linu, nane madhwamana wapanga ompango wahe bibliothèque, ikao ndo wavungula pvanu pia, ngarishukuriao, na upvesha marahaba. Kwezi, tsimisiwa pvanu nishukuriye le daho linu, nishukuriye le tengwe ladja pvanu, nishukuriye ni wandru masilamu pia, na wandru waume, na wandru washe, nane mazama matukufu, ikao yahudhurishwa pvanu, yarongola rangu le Nuru Jadidi, rangu le Sita, rangu le Zumrati, ikao ndo wasaidia le daho linu, ngarishukuriao, na upvesha marahaba. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Suratul Fatiha. Docteur Nassif. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل منا ولا من بيننا شقيا ولا محروما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Ewa, ngaridjo para mze watru Papa Shahidi, yarenge la clé, yende yabuwe bibliothèque, ha hommage yahe mwananyasi kapteni wahatru, Ansafdine Msamliwa. C'est des mauvais gestes, mon frère. C'est des mauvais gestes. Ah, non, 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 non. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ahayiri, wandru pia wahundre umuri wema na maesha mema. Bismillah. Premier, je suis. Oui. Omwenje. Yo mwenje ngondao. Nde bibliothèque yahatru ronesa pvala ukana ngiyo na capacité ya urenga ziyo 10400. Halafu, apvo ze ziyo zinu zihantsiwa, ziklasewa, ha matière ikayao wana wasomao hunu, na ze type ya ze documents. Ngamwonao uka ngapvo baadhwi za étagères ikayao zilo vides, ani kazitsina ziyo. Yapvo haraha karidja parise ziyo, mtukahu, ridja izisiye yapvo, sha ngarumwambo harumwa muda utsuhale yapvo, ziyo, ridja izisiye, o mahalani hunu, inshallah. Hunu ngamwonao ze ndrongoo ziliyo, apvo nane ziyo za shiarabu pia, ngaridjo zitsanganya hunu, haini sa ridjo parihaniha, ridjo udja ridje zitiye. Ngasina rangée montsi, mbili, raru, nne, tsanu, za ya ziyo. Engosha. Halafu, enamna ra prévoir ze ndrongoo. Pvanu nde place ya prévoir la ye bibliothécaire, yaani nde mndru ikayao, utoka ukazi pvanu, ya do publia watoto. Donc, bibliothécaire mdjoka pvanu, ndapvo ya djoka. Donc, c'est pas sinon, wasome. Bibliothèque kayitsi ya wanazioni ba. Sha haina mndru na envie yadje ya bukine mbapvi. Hunu, hudja hudja. Na si udja djibiwa haswa tanu, ni mazuki. Waliho wanaume, waliho wanawashe, waliho nde mafundi, waliho kamba pvipvanu, ili wa accompagner watoto wadosoma. Karibu usoni yo dunga wandru wa ma formateurs, wedja we former watoto enamna ya usomeshiwa. Na no wadofanya exposition, wana wadofanya résumé, harumwa ezi wasi exposer. Zo fikira pia, ngilo djumwa huzitwalia, ili ye bibliothèque yenshi, itsende en échelle hama ne zapvira. Ngari souhaiter, harumwa ye makati ikayao ndo yadjao, sha rihundre zindru zi améliorer ye bibliothèque, notamment des choses ikayao numériques. Parce que ngarombo établissement scolaire na ureziyo hama neni zinu zakaya. Zitovurizwa pvontsi, wamba kwatsu zirumia hata zidjaya, zi. Wafalwe yamba, watoto walo wapvaha, wao wadjinteresa waku, harumwa ze telefoni. Android, heure de travail. Ngarendao harumwa partie mbili. Ngawadjo ukaya, mndru hazi wa bukasi, na mndru hazi wa bujiume. Donc, ngedjo ukaya, 8 heures, mndru akazandwa djungua, hata 14h30. Wa mwando, wakati ule wabidi yarenge ile rayo, yandisi hazi en 15 heures, hata 22 heures, nene la ruhombo Mwenyezi Mungu, eka ze ndrongoo pia zisa. Donc, sisi, ze jours, be ze ntsiku bravo, aya, be ze ntsiku pia, parce que dimanche, ngapvo wale hupvondzera de djigo walo participer pvanu, udja uhadisi ni wana. Donc, ze ntsiku pia, e bibliothèque nge ouvert. Sha ngaritsaho ndrongoo rimwambieni pvanu kana, cette bibliothèque, zinu effort za wademeni pia. Halafu sisi, ngarandzao haina mndru ya participer harumwa e développement. Lazima, elikao, est-ce que il faut que wakete, wakete wanu, walosomazi, hada ni kane, sitenda kana wakaunene, kana wasome pvanu, na njama. Ok. Harumwa le swala ilo, wafanya inu, wadjua, parce que inu, ngapvo wifi pvanu gratuit. She wifi ilo pvanu yekende Messenger na Facebook yekende. Wifi ilo pvanu spécial, ngarodjua, harumwa wandru ku 20 ya 30, ridjiconnecte pvanu, wewe uwe shio sha mati pvanu, kuangalia. Wewe ulagwe physique, wewe ulagwe shingereza, ene mndru abuwe. Yatwali yandjie, yandzo yandjie, hama ndapvo rilo pvanu, randjia harumwa ze réunion. Ngapvo wandru ula warengeza shingereza, ngapvo wandru wandje munu waangalie za physique. Apvo sontsi pia ngarudjua rindjie pvanu, eni mndru yabuwe shio pvanu. Ngapvo ze vidéo, ngapvo ze za utsosoma elimu. Sha inu ke Facebook na tsindo inu ketsuhenda inu. E wifi waitria pvanu le intégré pvanu ketsuhenda harumwa Facebook ya kozi mbali. Una undjia pvanu. Una undjia. Iyo ni ndrwadji. Inu tsena kina hulilia e wifi yao inu wa hula unu. Inu ya gratuit, inu kutsulinda udécréter wewe. Wifi udje pvanu. Halafu inu ngena distance ya field, terrain ya mpira. Kanga we pvanu, ukantsula mpira basket, ngodjua ufanye zazi za mpaka kudja kukensa rumwere. Apvo lycée, normalement, tsi wandru lycée, wandru ko lycée pia, ngwadjo djiconnecter pvanu. Sha avantage ilo pvanu hindri, hama ndanyi mla harumwa ze hazi. Mpaka inu siku, mpaka udje pvanu, udje usome pvanu. Donc télécharge haina information ilo pvanu. Harumwa téléphone yaho, kaiweza. Déjà, le maisha zio kume, ça dépend ne capacité ya mémoire ya téléphone yaho. Mimi ngambe ndio mwana question na. Pvanu wakati wa hale, wakati wa dunia ya. Zio ngizo na importance haku, kamza ya mwisho ya so. Na tuna exemple wa tama kumsoha. Kumsoha kwa wataka kuona mtu, ya msoha kata msoha. Kama kusoma harumwa ze téléphone. Donc, yena mna desi kata sise wandru wasome zio zinu. Wakati ikao, apart, wale ikao wasome Shingereza, na wale ikao wajua Shingereza. Ili wapuse hata, ili wasome zio zinu. Olewa, parce que quand on doit wakati wasoma, normalement, ukaya haina, par rapport ukana haina, kuangalia, Ok, pvanu ngapvo expert allemand yafanya entre numérique inu ne zio. Afanye sacrifice, aunga kana motro eka ngurumio zio, ngiyo na faida nyindji. Rale eka ngurumio ye téléphone. Sha tsena dunia rilio apvaha, ngapvo choix, mwanadamu ngena choix. Mwanadamu ngena choix, parce que hama nde ngahamba. Eka ubale mwana udja pvanu, adja arenge cours za mfumo, kasi obligé ni siku adodja unu. Apvo déjà pvo muhifadhi na ndrongoo za saya. Shinga wana choix, izo kweli zio zema usome. Sha eka udja tsena, udja urenge cours za mwezi pvanu, au miezi miraru. Utria harumwa disque dur, wende ukantsi ngo somise mwana ho dahoni. Apvo tsi sawa na inu siku, mwana obligé asiye pvanu yadje ya, ura kwezi na ndrami. Yo nde avantage ilo pvanu. Sha Namnadje si tujue Shingereza? Ikao, ratsaha, hao, nisome zio izo. Parce que ngarona ukana hapvaha. Harumwa ze recherche. Hamwe ngwandzo afanye doctorat, hamwe ngwandzo afanye recherche, ukana, ezio zema, zindji zona contenu nyindji, izo zio ikao zilo en anglais. Izo nde zio ikao zilo en anglais. Namnadje si ikao, ritoshinda ra maîtriser Shingereza, ritoshinda ri intégrer harumwa ezio izo, ili ri bénéficier. Normalement, inu Solar Ctel inu ngena deux parties pvanu. Ngapvo partie étudiant, wewe mnasho wandzo usome, ngapvo partie wewe fundi professionnel, wandzo améliorer. Apvo ngapvo niveau ya hambwanyi, wewe ngapvo fundi ulo pvanu. Kama apvo ngapvo ngarongoa, ngapvo fundi udjo usoma à travers Solar Ctel pvanu. Ngapvo mafundi pvanu, udjo kwaze kurwa wale mafundi wasomesao, hama likoli. Sha pvo oliho ya ndawa yadja harumwa cour. Hama ndawe directeur, wewe ngofanya hazi zaho, oliho ndarudi wadjandziza harumwa cour ya Saula. Utsodje télécharger ze wa lycée niveau liyo. Wende waketsi, urenge mna 10 minutes au 30 minutes, unge cours, parce que fundi yapvo yasomesao. Izo pia ngizo pvanu prévoir. Ok, marahaba, marahaba.